Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasa ti serye tayo ita alawas ang napauluhan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insan, masapul apirma am dagitoy. Kasapulan media opisina. Saan ko pa mabalin na pirmahan dayta? Masapul ang makitak amin ang records. No talaga aday ta tinapanan ti dakkel agatad. Apay ang masapul ang makitam dagiti records. Kastam lang arudan. Bayam ada kami ti aggunay para kan ka. Kasano apirmahak? Ket dakkel agatad dayta kayat yung irwar. Saan asigurado? No adda kasta a project apapanan ti kwarta. Basta pirma am tapno malpasan. Kasapulan dayta tapno makagunay kamin. Ingka pa ikabil ijay library. Kita pa yan imbag. Ala, inak ikabil. Ngam pirma am to. Ay, baldado ka lang arudan. Ado lakid di nga mumuna ya. Ay, buwisit kid di. At day nawagak agayim ko. Nagpaarami dak iti flyers. Ingka alaen, tapaiwaras mo. Anya ka diti linaon ti flyers, sir? Kasapulak ti caregiver. Apay nga minakilat ang nagpakada ti caregiver yo, sir. Sadot da amin na. Nangato matiitid ko asweldo da. Mas daawak nga rod, sir. Kunakno da kayo tinang papanaw. Apay ko maapapanawak. Narigat ti agbirok iti caregiver. Bareng adagaplay, sir. Sige, inak nga rodan. Numabalin, maiwaras yung amin itangal daw. Ariglado, sir. Tumulong hak nga giwaras. Nalpas kumatan ti trabaho dito. Awan sabon, manang. Aglaba ako, mangam awan paglaba. Awan ka di? Sapay basitan ti urno ko. Manipod nag-close ti pagtrabahuan ni. Pati gatas ni Dick. Basitan, manang. Uray ko man makastrakak manan iti trabaho. Apay ngamin anang recap di klinik a pagtrabaho, manang. Napan iji abroad di Dr. Abos mi. Awan gaya, manang. Ada inyawad da kanyak ita iji ruwar a flyers. Maipapanmat iti trabaho. Kita ano kayat mo? Sige, ading ko. Apay anak kasukat ka, mami. Papanam. Inakagbirok iti trabaho. Tapno ada igatang ko iti gatas mo. Kan pagbayad dito'y boarding house tayo, anak. Ay, agpatiak ka di. Wen anak, ang mga nudidak awatan iti trabaho no sumurot ka. Saan abale, tadamot ni tita maana akadwam. Ay, mapayak ka di jay, mami. Jak amo anak ko, mansyon ti papanak, agkasapulan da iti caregiver. Ubing ka di ti aywanam. Jak pay amo anak ko, amang ano nataangan, mabalin ka no ti saan ngagstay-in. Anya ti stay-in, mami? Ti stay-in, agyan ka ijay uray rabi. Ngam no stay out, mabalin ti agawid iti malam kalpasan ti trabaho. Awan ka di pa imay ang nag-apply a caregiver, manang? Awan pa'y mat, sir. Naiwaras ka numat amin di impawaras ko a flyers. Kaaduan ngamin a caregiver. Kayat dati agabroad. Nangato matiitid ko asweldo. Ti mga sikaso kanyak. Adan to siguro, sir. Nabiit pa'y mat na naiwaras dagiti flyers. Sapay ko mata da umay agaplay. Aguray ka, sir. Ada makitak a babae iti ruwar ti gate. Ang mga no aplikante day jay. No aplikante. Sigurado nga agdoorbell. Nagring agpaiso ti doorbell, sir. Inakpay kitaan. Aplikante ka ka, miss? Wan manang. Nabasak ti may sa kadagiti flyers yo. Ay, umunag ka, ading ko. Babaan iti suot mo. Katulong ka di mo dito'y, manang? Wan, ading ko. May salaang ti amo ta dito'y. Lakay ka di? Wan no bakit? May sa abaro, ading ko. Baro unayo? Agpaasikaso ti may sa abaro? Nabaldado, gapo iti may sa nga aksidente. Manipod kas jeti kasasaad na.
nagbalinan anaungat. Kayat mo asawan? Naungat ti kungkunam abaro, manang? Ano sa mo na, ading ko? Irritable, ta saan nga minan ang makagaraw? Saan ka di pa'y ang makagaraw ni Boss Charles, sweetheart? Saan pa ay? Agnanayon kumakas dyan ni Insan Charles. Tapno siya kung ti agbalin na boss. Saan ka di a pinapanaw mo di therapist na? Pinapanaw ko Tapno saan nga agsubli iti sigot ni Charles. Tapno agnanayon na baldado. Di na ka di naamon a pinapanaw mo ti therapist na? Tineksak ti therapist na. Binalagak. Amo matgayam tinararamid mo. Kaya't mo asawan, di na amo asikat tinang balag. Nangaramatak iti sa bali a cellphone. Masapul nga awan therapist na. Tapno duatan tong agari iti opisina ti negosyo. Adtuyan ti aplikante, sir. Naimbaga-bigat yo, sir. Anya ti sigod a trabaho. Nurse iti pribado a klinika, sir. Napan iti abroad ti Dr. Abosmi. Trabaho ka di a talaga ti imayam ditoy. Wenno da sabali a panggap mo. Sir, saan ka di nga kasapulan kayo iti caregiver? Wano, da kayo ti ada sabali a panggap na. Anya? Ada may nga anak ko, iso kayat ko ti maadaan iti trabaho para ken kuana. Ayan ti ama ti anak mo. Awanan, sir. May saak a single mother. No adda anak mo ako nam. Anya ti kayat mo. Stay in when you stay out. Stay out ko, ma, sir. Tapno saan kami nga agsina iti anak ko. Okay. Ni Manang Silvia ti mga ibaga iti trabaho. Inak pa iti silid ko. Pakidoron mo ti wheelchair ko. Manang, nabayag ka din abaldado ni boss? Nabiit pa'y. Desperado. Tano adda umay dito Kasla kayat da atagi ko ang ti kinabaknang na. Apay nga takas ta ti tao. Uray saan da kukwa, kayat da atagi kwaan. Kunada at ikinabaknang ka no. Napuno iti agduduma asulisog. Adu ti agbasol ga po iti pirak. Agpay sumat ket diti nakunayong manang. Kaadwan akrimen ang mapaspasamak ket ada connection na iti kwarta. Isu ano umay dagiti adda iti opisina ni boss. Kaslaman saan da kay lalaan ni boss. Saan aron ba nga agnanayon abaldado ni boss, manang? Di da ka diin nyo man iti therapist, kalpasan ana disgrasya? Adda, nabiit pa'y lang. No kwa, agpakadadan. Kumpleto mati usaran ti therapist, iti may sa asilen dito'y mansyon. Ngam no kwa kat agpakadadan. Adda ka mat kaya man, mami. Adda ka din trabaho. Wen anak, may sa abaro ti boss ko, ngam baldado. Ay, hanya ngay ti aramidam kan kuana. Siyak ti mangisagana kadagiti arwatan na. Kan siyak ti mangdigos, tasaan nga rod ang makapagna. Digusam ti baro, mami. Awan ka di, mami na. Awan ka nun kung nati katulong na. Saan nga min unay ang makagunay ti ima na. Baldado ngamin, anak. Ay, kasano nga rod ngay, no mapan iti kwarto na. Iti salas, uno saan, iti kusina. Adda dipilid at ugaw na. Paiduro na ti dipilid at ugaw, no sa dino ti kayat na apapanan. Ay, bak nang nga rod Wen anak, mansyon ti balay na. Ha? Mansyon? Makapanak to nga tamat dita a mansyon, mami. Aguray kayo, tatulungan kayo nga umalis iti tugaw iti banyo, sir. Kat kalpasan ang makadigos kayo, kaduaan kayo ijay therapy room. Apay lang. Awan serbi data at therapy room. Saan kayo aron bang asumuko, sir? Mamati ak agbaliw to ti amin. Basta buyugan nyo iti anos, kan kirad ti pakinakam. At dapay nga tanamnamak. Nabayag basitan, sipod na baldado ak. Ngam awan nagbaliwan ti amin. Anos laang, sir. Tulungan kayo.
Apay nga aramidam dagitoy. Pasto ti trabahok na ito, sir. Alis, sir, ha? Ilukat ko ti shower. Tibukot yu ti umuna aradradak iti face towel, sir. Numaradradam ti bukot ko. Mabalin mo ti rumar dito iban niyo. Ayaban ganto, inton malpasa ko. Tita, mabayag pa'y ka diya sumangpat ni Mami? Saan ko nga amo, dik? Depende ano pagawidon ti bus na adagos. Nasingpat nga tatibos na. Damagan tanto ni Mami na sumangpot. Ay, nagrigatan ti baldado. Anya, tita? Iso siguro ang nangala iti caregiver na At dapay gayam katulong na akadwa na iti mansyon na. Ay, tita, amom ka di ijay a mansyon? Malabsan numapan iti town. Ngam kanayon nakarikap ti gate. Naglawa ti hardin na. Ado pa iti masetas iti aglawlaw. Ay, wow! Ay, dito'y ayan tayo. Basit laang ti dalan agturong dito'y. Ta boarding house manen ti adda iti asidag. Awan ti arubayan tayo dito'y. Ta agaabay nagiti babbalay. Dalan laang ti nagbabaetan ti babbalay. Nagmayat nga ta ti agay ayam iti hardin ti mansyon, tita. Nalpas kayon anagdigo, sir. Mapantayon iti therapy room. Masadutak. Awan mood ko nga ag-therapy. Saan arumbang akasadot yu dayta? Tapno agsubli ti sigod akasasaad yu. Agsubli pa'y nga ta. Awan ti kas iti padasan, sir. Kaya tiyo ka di nakakulong kayo latan di ta dipilid at ugaw yu. Adda ka di amom, may papan iti panag-therapy. Owen, sir. Amok matlaang ti ag-therapy. Mabitla nga. Idoron ko ti wheelchair yu. Tamapantayon iti therapy room. No kasta ko madagiti imuna a therapist ko. Kwarta laeng samot ti inalmanan dagijay. Ayan ka din insan baldado. Awan mo ti jelag brarina. Amangan no adda ijaban niyo, sir. Adda kunam? Adda ka di manan caregiver na. Ayun, sir. Nabit pa'y. Piman mat abaldado. Ay, gayam. Pinirmaan na nga tanti bagbagak apirmaan na. Ay, saan ko nga mo, sir? Apay adinamag ko pailakan ka. Katawan mat amom. Katulong ka laeng. Nakmanlangan kitaan. Ay, nagdakas mo daytan nga assistant ni sir. Almanan nansamot ti kinabaknang ni sir. Kaasimot ni sir. Baldado lang arudan. Kasinsin na pa'y mangaro. Hello? Asino da ka di? Siyak da ito'y, gayam. Ni Ami. Nagsukatak namin iti number. Oh, kumusta ka? Ay, si Kamot Gayam. Nabayag adi na kinawagan na. Itaman pa'y. In search ko pa'y ngamin ti number mo, babaan iti FB account mo. Imbag taad da ijay ti mobile number mo. Talaga mo Imbag man, tainanusam asinapol, Gayam. Wana, amom, agkasapulan da ito ayan ko nga ospital iti nurse. Umay kan dito'y. Ha? Ospital ko nam? Wan gayam. Sige ha. Awagan kan tumanan. Tadda pa'y pasyente. O sige, Gayam. Ay, si Kamot Gayam. Nabayag adi na kinawagan na. Itaman pa'y. In search ko pa'y ngamin ti number mo, babaan iti FB account mo. Imbag taad da ijay ti mobile number mo. Talaga mo Imbag man, tainanusam asinapol, Gayam. Wana, amom, agkasapulan da ito ayan ko nga ospital iti nurse. Umay kan dito'y. Ha? Ospital ko nam? Wan gayam. Sige ha, awagan kan tumanan. Tadda pa'y pasyente. Sige, Gayam. Ay, mabiit lang, Gayam. Saan mo pa nga ibabati cellphone mo? Oh, ada ka di pa ibagam?
Kaya't kung nga ibagakan ka, nga addan trabaho. Anya nga ospital, gayam. Ti amok kat pimanawan ti boss mo a doktor. May saak a caregiver, gayam. Anya? Caregiver ko na? Saan ka diyan nasaysayaat no iti ospital ti pagtrabahwam? Saan kat amay sa a caregiver? Anya? Apay ka diyan naliday kayo, sir? Aday mawag itay ka ni Hertrude. Nangag ko, gaputan na ka loudspeaker. Imbaga ti kasarsarita na. Amay mayat ka no ospital ti pagtrabahuan na. Ngem ti caregiver. Pumanaw nga ta ti caregiver yaw, sir? Diyak mo. Ingatok pa iti sweldo na. Tapno saan na pumanaw. Asino nga taday ta nga imawag kenkwana? Gayem na siguro. Gayem mo tinangag ko nga inawag da. San pa'y kumaapumanaw, sir? Sapay na singput mat ang mga sikaso kada kayo. Dahit ang rudkat. Pilitan nakpay ngag therapy. No kasjay amasadutak. Pinirmaan ka din ni boss ti impapirmam? Saan pa'y nga rod? Masurunak iti day abaldado. Taadda pa'y kat kabarbaro manan a caregiver na. Adda ka di pa'y therapist na? Awan mo tinakita. Jela ang caregiver tinakita. Di daan mo asikatin ang papanaw iti sigod at therapist na. Ikagumaak manan apapanawon ti kabarbaro a caregiver na. Wala, tapno ma-stress. Kat ad-adda asaan nga agsubli iti sigod a kasasaad na. Day tati kaya tama pasama. Saan ka di? Masapul nga agbaligi ta iti panggap ta. Nagbaligi ta. Aglangoy tanto iti pira. Mabalintan to ti manglawlaw iti lubong. Agawa am nga ruod ti mangipapirma iti ipapapirmam kin ni boss. Numabalin la ko mga igamak ti ima na. Sakon to ipapirma. Aramidak. Ne, pangipanam ka ni insan. Ijay samat therapy room. Nakakidamat. Naiturog na matgaya mo iti wheelchair na, sir. Saan akayat ni sir ti ag-therapy? Di na kayat. Taawanan namnaman na nga agimbagpay. Isuasi ka. Saan natila raramidam? Sige nga rod, sir. Mapan kami pa ijayan ti library. Nasaysayat pa Tapno mapirmaan na dagiti papeles si Jay. Saan pa'y ang makapirma ti ima na, sir? Urayan tayo pa'y basit asumaya at ti panagko ti dagiti ima na. Saan to pirmaan ti ipapapirmayo? Tulungan man kit di. Tapno mapirmaan na dagiti papeles. Kunanamat nga adalan na kanupay, sakbay apirmaan na, sir. Anya? Sinalbag kit di. Panawan kayo manlangan. Pimanaw ka din. Sir. Lading itek, no naibagak adiyo kaya ti ag-therapy. Apay nga imbagam. May mayat no di daam mo. Tapno di danam namaan, nga addan to improvement yo, sir. Mawatan ka. Agyaman na. Idi nakita ka sumungad. Nagin kikidamak. Tapno di nakmanin pagpirmain. Iso nga imbagak asaan pa'y ang makapirma ti ima yo, sir. Ag-therapy kayon to. Tapno daras na agsubli ti sigod a panaggunay ti bagiyo. Anya itateramidan ta? Ikagumaan nyo ti agkapot iti do atubo a pagkaputan, sir. Ken ikagumaan nyo nga iyaddang dagiti sa kayo. Tita, mapantaman ije trabaho ni mami. Saan ang mabalin ang mapanta ijay? Ang mga nung pagong tandatan ni mami nung mapanta ijay. Mabalin ka di, ang mapantalaang ije ruwarte gate, tita. Nasipngat ngamin dito'y boarding house. Kanayon laan nakasilaw ti bumbilya. Iso anasip nga tanangato ngamin ti pasdak ti aglawlaw ti boarding house tayo. Rumwartaman mo, tita. Inta agpasyar. Uray ijela ang ruwarte gate ti mansyon. Sigin tita. Sige man laangan. Nga mabita laang ijay.
Agawid tamat laeng, kalpasan ang makitam ti aglawlaw ti mansyon. Promise, tita. Makitak matlaangan ti kunada a mansyon. Agpulis ka nga rudan, tamapantag pa share ijerwar ti mansyon. Sige, sir. Ikarigatan nyo nga iyaddang dagita sa kayo. Tatulungan kayo. Apay ngay. Kasla makurkuryente dagiti sakak. Agsipod ta mabenbenat dagiti uratyo, sir. Masapula ka na yun nga aggunay. Tapno mayat ti panagandar ti dara ka dagiti ururatyo. Gaputan na pingat ka. Masapul nga ikagumakmat. Kasta. Dayta ti kayat ko amangagan kada kayo, sir. Makatulong ti determinasyon tapno agbaliw ti kasasaadyo. Sika timang patpatib ka iti pakinakam ko. Madlaw ko ngamin nga abuswenda kayo dagiti kaopisinaan nyo, sir. Manipo dita. Kanayo nak ngag-therapy. Tapno makapagnaakmat lang. Wan, sir. Ngam kidawak, adida ko mapay maamuan ama itultuloy ti therapy yo. May mayat sa ngagpaiso. Adida maamuan. Asino nga to tinag-text kanyak, manang? Apay ka, day. Kasla madanagan ka. Ada kami nag-text kanyak. Kunana pumanaw ka di ta mansyon. Ay, asino nga ta dayto eh. Kasta nga ta tinaramid da iti kalabas kadagiti naglabas a caregiver. Iso manaw da? Iti anya ko maaga po apapanawon dak. Manang, ada ka di girlfriend ni sir? Hey, awan ti ammo. Makumiikom ngamin iti negosyo na. Iso adi na siguro na sango tinagaram. Sino tinag-text kanyak pumanawak ka no? Idanon ko daytoy kani sir. Masapul amamon na daytoy. Saan mo pa nga ibagbaga, manang? Mga no makapadakas iti kasasaad na. Akin cellphone iti inaramat mo anang text iti caregiver. Adda nabulod ko a cellphone. Kat iso ti inaramat ko ang nag-text iti caregiver ni Insan Charles. Di dan tumaamuan asikati ng text iti caregiver. Sa anak amanhal, tapno sarkit din ti bukod ko a cellphone. Di na ninamnama, asikapay akasinsin na timang traidor kan kuana. Masapul ti kinaalibtak, tapno bumaknang kan lumatak. Day tati kayat ko kan. Nalaing iti kalukwan. Siyak pa iti kunam. Nalaing da ito'y sweetheart mo. Mamati akon kan ka. Nga mas may mayat, numaiganan tanti kwarta. Ay, di namat ngamin pirmaan ng dagiti papeles. Tapno mairwar ko kumanti kwarta. Ay, sinalbag kit di dahi abaldado. Ngam si kati kaasidgan akabagyan na dito'y. Awan sa bali ang makasublat iti kinabak nang na, no di sika. No, adda mapasamak kan ko na. Mami, apay akasla na banog ka. Anya ka diti inaramid yu iti bus mo. Tultulungak, tapno nga kapag na anak. Nagsingsingpat ka kadimat laang dito eh. Mami. Ay, mami, nagpintas gayam ti hardin ti mansyon. Ha? Kasano nga amom? Pinilit ko ni Tita Ana. Napan kami nagpasyar iti ruwar ti gate. Apay anapan kayo ijay? Dakas ka di, mami. Kaya't kulaan makita ti hardin ako nam. Kanayon ngamin anasip ngat dito'y boarding house tayo, numaidap ti silaw. Ala, saan kan nga agliday? Padasag to nga ipakadak ka ni boss. Bareng kayat na nga itugot kanto ije mansyon. At paiso, mami? Itugot nakto? Ngam ipakadak pay, ha? Saan kanto laangan asumirsirip itinapintas a mansyon? No dikat, makaunag kanton. Sige, mami. Hurayak day taagundaway.
Ay, siya kunti mangilukat, tita. Aguray ka. Urayom nga ulitin na. Wano umawag. Sakbay nga ilukatan ta itiri daw. Wan, tita. Gertrude, gayam. Ni Ami daytoy. Ay, nininang ko nga ami, tita. Nabayag asaan nga imimay. Ay, inak ilukat tiri daw. Sige. Agmano ninang. Kaasyan na ka ti Diyos, Barok. Ay na, dakkel ka na. Ay, Awan ka di pa ni Mamim? ay, awan pa'y, ninang. Dandani siguro itan. Di mo ka diimbagakan kwa na nga umay ka ita, ninang. Talaga asaan ko nga imbaga. Tapno sorpresaak ni Mamim. Aday naramid ko dito a report. Manipulaan ta ti papeles. Tapno saan amadlaw ti inruar mo a kwarta. Uray madlaw nanto. Taawan maaramidan na. Baldado matlaan. Nga mado ti amamuna nga abogado. Ang mga no idalan na iti black and white ako nada. Saan to ang mapasamak da ita? Di nan tumaduktalan. Ta saan mat ang makapanaw iji mansyon? Sa bagay, kasla nakakulong iti bukod na amansyon. Kat dumtang to ti panawan. Adwatan tong agyan iji mansyon. Imbag man, ta nakalagip ka nga imay dito'y dagusmi, gayam. Agyaman ka pa'y tainanusak ti imay. O, kasano nga iji ibagbagak? Umay ka kadi iji pagpapaayak nga ospital? Ay na, kasanon nga iti trabaho gayam. Sayang mat. Sa maysa, asidagbasit dito'y boarding house mi. Adayo nga min iji ayan mo. Ang may sakaan nurse. Saan kat a caregiver? Ngam na nga to ti sweldo, gayam. Namnamaam ka ding agbayag ka di tatrabahom ako nam? Diyaka mo. Mabalin siguro. Dinak siguro sukatan ti boss ko. Nangato ti sweldom ako nam. Okay. Di ka matkit dipilitan nga umalis ijaayan ko. Agyaman aklaangan gayam. Ngam ipasyar kan to ija mansyon no lakat kayat ti boss ko. Kita man dagiti adu a papeles a papapirmaan ni Ruben. Sir, no pinirmaan nyo daytoy adiyo binasa, dakkel agatad ti kwarta ti mairwar. Daytang rutkat. Isungan umay, saan tang agpadlaw, anabasak anaimbag dagiti papeles. Di namat ket di mairwar dayta no awan pirmayo, sir. Buklis at talaga dayjay akasinsin ko. Saan ang mabalin daytoy? Isu nga agawaan nyo ti agpaimbag. Ama no inton agbalaw kayo kat adun ti nairwar na iti bangko. Ala, mapantay ti therapy room. Sige, sir. Taiduron ko ti wheelchair yung. Sige, sir. Ikapatyo man ang ti imayo iti pagkapkapatan, Kalpasan na. Ikagumaan nyo nga iyaddang ti sakayo. Agbilang ka. Tagidan ta. Ingatom dagiti sakak. Tayaddang kumet. Sige. Iti bilang atalo, sir, Ingatok ti sakayo. Ag-step kayon tumatan. Sige. 1, 2, 3. Aday ta. Timanan may sa kayo, sir, 1, 2, 3. Sir, agawaan nyo ti agtugaw iti tugaw nga ingkabil ko iti likodan nyo. Tulungan kayo. Ada tao. Anyat aramidan nyo dito Sir, agawaan nyo ti agtugaw iti tugaw nga ingkabil ko iti likodan nyo. Ada tao. Tulungan kayo. Insan. Anyat aramidan nyo dito Dakas ka din da kami dito, sir. Umay nala ka no kitaan ti therapy room. Kunak lagi din no padpadasan yung ag-therapy.
Awanan nam na minsan. Dayta wheelchair mo ti panak opisina. Wan nga ro dinsan. Awanin namnama ka talaga. Pirmaam kit din ti papapirmakan ka insan. Adang amin dakal a project tayo. Kat dakal agatad ti kasapulan. Di kaya gapura. I-review pa na imbag dagiti papapirmaan. Anya pa lang ti i-review minsan. Nagbayag ka kit din ayang agpirma. Apay ka di nga gapura ka, insan. Saan nga ing kapilitan dayta a project? Akong kunam. Kunaklakid din o agter-therapy ti baldado. Uray ag therapy. Awan nam naman na. Nabayagan an aksidente. Dayta nga rod matiimbagakan kwa na itay. Kat, anya nga iti kunana. Kaslay na namungan na matiimbagak. Ngam ti ipapapirma ka. Di na kanupay pirmaan. Tapay ka numanan. Adi na pay lakayt apirmaan. Baldado nga agpaiso. Ngam saan abaldado ti utak na. Masirok nan samot ti panggap ko. Ngam siyak ti agbaligi. Saan kat nga iso? Rumbang lang. Isumit lang abaldadon. Dinan kasapulan ti negosyo. Tadinan maimanihar. Manang, kidawag ko ma. No adda ka ma therapy room, siputan nyo no umunag ni Sir Ruben. Apay ka day. Di kad nasaya at numamuan na. Rumbang adi na makita amadama ti therapy ni boss. Amangan nga minupilitan da nga agpirma iti papeles, manang. Kasta ka de. Inton sumaruno, ipakaamok no kasjay nga umay. Wan manang, nang runat ako na ni boss, amakarik na iti kasla makuryente no kasdi amadama ti therapy na. Barang positibo ti resulta ti amin. Ikagumanta nga rod at tulungan ti busta. Santa nga ibagbagakin ni Ruben nga adda posibilidad na nga umimbag. Wan manang, adda posibilidad na talaga nga umimbag no kanayon ti therapy na. Mariing dagiti urat na anakaturog. Kasta ka de. Sapay ko mga rod, tamariing dagita nga urat. Tita, no isurot nak ni Mami ijay mansyon, umay ka kadimat. Saan ama balin, Dik? Ama nga no saan akaya tibos ni Manang ama pantayo amin ijay. Ay, apay kumangay. Kat no naglawa mat ijay, tita. Nakababain ngamin no mapantayo amin. Ay, apay kumangay, tita. Bak nang matibos ni Mami. Ngam, kasapulan na mat ni Mami. Tatangtangdanan na ni Mamim. Tasaan mat abasta mapanlatan ijay ni Mamim? Intalaan mat agpasyar ijay, tita. Saan mat nga rod apagpasyaran ti mansyon? Nudikat pagtaengan ti boss ni Mamim. Hello, Gayam. Nakaawag ka mat? Wen Gayam. Talaga ka di adisidido kan asaan mo akayat ti agtrabaho di ti ospital? Wan Gayam. Kasapulan ni boss ti serbisyo. Maasyanak iti kasasaad na no panawak. Ay, sinayang mo tinapintas agon daway, friend. Sapay nagmayat dito eh. Imbag dito, tasaan kami nga agin na dayo iti anak ko. Okay, addakan ka dayta, Gayam. Sapay ko mga rod, tanasaya at timasakbayan yung nga agina di ta mansyon. Agyaman nak Gayam. Namnama at asapay ko mamot takasta. Di ta ka di mansyon ti ayan mon? Wenno, iti pay lang boarding house yo. Dito'y pala ang boarding house. Ngam kadwak ti anak ko. Agrubrubwat ta isurot ko. Nasayaat nga rod no kasta. Nasayaat met no ipasyar mo ti anak mo ija mansyon. Wan Gayam. Sige nga roda na, tamapan kamin. Bye! Wow, nagpintasan, Mami. Kaslajay makitkitak iti libro da ito'y hardin. Nagpintas. Wan anak. O ala, inta nga rodon iti unag.
Agkita kayo iti boss ko. Ay, mami, mabalin ka di nga umayak agay ayam dito'y inton madamdama. Wen, ngam saan ka nga agpirdi iti sabong, wen? Wen, mami, agtiliwak laang mat iti tuwa to, kinagbuyak iti adu ako libangbang. Ado nga agpaiso ti kulibangbang nga agtaytayab kadagiti nagduduma asabong ditoy. Un nga ron, mami, ijay boarding tayo, awan sabong, tasiminto amin ti aglawlaw. O ala, intaro din anak. No adda ta ija unag, saan ka naalikotag ijay ha? Tama nga no adda mabuong mo. Anya ngay dagiti mabuong ijay, mami? Ado ti naka-display ijay nga agduduma a figurine. Good morning, Nana Silvia. Ay, good morning, Mat Barok. Ay, dayta ka dit ibagbagam nga anak mo. Nagwapo nga ubeng. Wen manang, kayat na kano makita ti unag ti mansyon, iso nga insurot ko. Saan ka di amansyon ti balayaw, Barok? Boarding house laeng, Nana. Nasipnget no awan silaw. Anya? Apay nasipnget ako ng Barok? Adu nga min ti babalay iti aglawlaw. Isu ama sa pulakanayon nga at dasilaw. Angam ditoy, naglawa, nagpintas pay. Natarabit ti anak mo, Hertrude. Nakaayayat nga ubeng. Wen manang, ano sa nyo lang asungsung batan dagiti saludsod na. Good morning, sir. Simurutak ni mamit. Ano tinagan mo? Siyak ni Dick, sir. Mabalin ka diya mapanak agpasyar ijay hardin? Wen Barok. Napintas ka diti hardin? Wen, sir. Kayat nyo, tasyak timang idurun niti wheelchair yo, tamapan tayo agpasyar ijay hardin? Anak, saan pa'y? Mapan pa ijaban nyo ni sir. Kalpasan na, mapan kami iti therapy room. Ay, kasta ka di, mami. Sorry sir. Awanan yaman na, Barok. O sige, ingkan ijay hardin. Ay, thank you, sir. Inakon. Nalaing asumaw ti anak mo. Pasensya kayon iti anak ko, sir. Sir, saanan anadagsan nga ibagkat dagiti sa kayo? Wen nga rad. Medyo mayadang kon. Ngam kasla napipikal. Normal akasta. Ta saan pa'y unay ngamin anak recover, sir? Sige, ikagumaan nyo, tadaak lang dito'y amang tulong kada kayo. Agyaman ak unay kan ka, Hertrude. Pagrabangak da ito'y akas matangtangdanan, sir. Agyaman ak iti kinapudnom iti trabahom. Sinapataak amasapol nga aramidek ti pagrabangak akas nurse. Uray caregiver ak. Kasla, siyak matlaangan ti nurse mo, sir. Agyaman ak, tanasingpet ka a caregiver. Apayakas lang naklat ka nakakita dito cellphone mo. Kitaan nyo. Basaan nyo ti text message. No di ka payla pumanaw di ta mansyon. At dadakas ama pasamak ka. Asino ti akin arami diti daytoy? Kan itian niya aga po. Awan mo't kabusor ko dito mansyon, manang. Aguray ka man? Nan? Ipakitak man ka ni sir? Ay, saan manang? Amangan numaklaat ni sir. Masapol amaamuan ni sir daytoy. Kastoy lakit diti inaramid da itiim mo na akakadwami ditoy. Iso apim manaw da. Anya? Sir, kitain nyo ka diti text anaawat ni Hertrude. Kapamindwa da ituyan a text anaawat na, sir. Anya ka ni dayta? Basaan niyo, sir. Masiguradok akastoy matlang ti inaramid da kadagitiim mo na akakadwa tayo. Iso apim manaw da. Kita akman nga rad.
Asino nga tatyakin aramid, sir? Saan ang mabalinda ito? Masapol nga agyan ni Gertrude dito yung mansyon. Pabantayak iti security guard. Mangala kayo iti security guard, sir? Wan manang. Awagak dagiti gagayim ko a pulis. Tapno maimbestigaran da ito'y amapaspasamak. Adda ka di planong apumanaw dito'y mansyon, Gertrude. Adaak dito'y para iti anak ko. No pamanawak, kasanon ti anak ko, sir? Nalawa to'y mansyon. Agyan kayon iti anak mo dito'y. Ha? Maarami dyo dayta, sir? Tapno makasigurado ak, ngawan ti dakas ang mapasamak kada kayo. Mga lakmat lang iti security guard ngagbantay dito'y mansyon. Adakabsat ko akadwami iti boarding house mi, sir. Iso ti mga asikaso iti anak ko no umayak dito'y. Awan parikot. Agyan kayo amin dito'y. Naimimbag dito'y, ta saan kayo nga agabang pay. Sir? Awagak dagiti connection ko. No umay da dito'y. Kaduam ida, taing kayo alain dagiti gargaretyo. Adda pulis akadwayo. Alaan ta amin agargarot tayo. Ta umalis tayon ije mansyon. Ha? Umayak mat ije mansion, manang? Wan ading ko. Adalugan di ta pangikargaan ta iti gamit tayo. Ayan ka dinidik, manang. Pinagbati kon ije mansyon. Agay ay ayam ije hardin. Imbag man, takayat ti boss mo ngagyan tayo ije mansion na. Ilawlawag kuntukan ka ti makagapo. Ada makagapo? Ada siguro umapal iti kaadak iti mansyon. Binalaagan nak. Iso nga ijay tayo kanon, tapabantayan na tayo ni sir. Ni, nagsaya at matgayam ti boss mo, manang. Ada ka di atap yung akin aramid iti daytoy, sir? Adda natapak. Ngam awan pa'y pamanagnak ko. Paimbestigarak tadamat cellphone number tinag-text. Sa bagay, nalakaitan ang matunton, ta nakaregister ang dagiti SIM ti user. Isungagyan kayon dito'y. Kabayatan ti imbestigasyon. Kung na siguro dahil dyan nag-text, adyak pa imbestigaran. May mayat nga agpaiso no agyan kayon dito'y. Tapno saan kayon nga agabang. Kan, saan kan akanayon nga umay kan agawed. Wan matkit di manang. Ngam, amangan no ad-addan amasuron dyan nag-text, no makita na adituya ko nga agigyan. Sigurado lakit ti amasuron. Di ad-addaan tayo asurunan. Saan lang nga iso tinalaing? Anya ti aramidan nyo, sir? Ibilin ko iti alak a security guard. Asaan nga agpastrak iti asino man. Nga uray aggapupay iti opisina. Kunak man no napan kan iti mansyon. Api nga dakan. Oh, sinalbag kit ni. Di dakit din pinastrak dagiti guard. Guard? Kaano pa nga adda guard iti mansyon? Saan kun adinamag no kaano? Nakalakte gate. Adda guard ijay. Inyam amom ko maiti guard, asika ti assistant kan kasinsin ti boss na. Idi palukatak ti gate. Imbaga nakit din, ano awan kano appointment ko kan ni Baldado. Di dak kano pastrakan. Iti anya aga po? Wah, day tangarun mati pagsigdaawak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.